Hi guys, norokno taisa haino hai ani o channel o lamsogo. Hinkhe mo khe be onek norokno content rimaya, so amoni bagwi belai kheno nakar sano nokni thani, so norok nakar khlai di. Hinkhe aswk din ni pore tini haino hai norokni bagwi kaisa content tubui phaikha eba kaisa norokni bagwi swrwngmung tubui phaikha. So chwng tini obono twino chwng tini saima lainai, details o saima lainai. Tamni hinkhe ani o channel o wngkha YouTube ni tips no twiwi norok bisi swrwngnani mannai eba norok YouTube tips no twiwi no ano oro video manai eba content manai. So chwng tini bo saima lainai haino hai chini je YouTube tips chwng omno twino chwng tini swrwng lai unai. So YouTube o kwtal update phaimani norok kwbangma no saiman khna eba saimanya tong hwnkha hwnkhe tini ni o video o chwng teibo details o saima lainai eba saimanjak phano bahai khe omono chwng customize khainai, bahai khe chwng omono use khainai, chwng omono twibo chwng tini swrwng lainai. So norok o video no puila no hoite paithak jora nai tongdi. Tamni hinkhe tabuk je kwtal phaimani wngkha, omo wngkha customization khaimani, chini channel no customization khaimani chwng, hinkhe chwng agi o hwnkha hinkhe omo customize alada khai mano, hinkhe tabuk hwnkha atwi khe nwng nini channel no customize khai manliya eba profile change khai manliya eba nini description rok alada khai nwng tei ah jaga o thangwi se nwng rina nangsinai. Hinkhe omo belai kheno interesting, tamni hinkhe omo personally ang belai kheno hamjakha mo je customize je tabuk kwtal rimani. So omo no chwng tini details o saima lainai bahai khe use khainai omo no. Hinkhe video suru khainani swkang norok ani channel o puila phai tongo hinkhe channel no subscribe khaina ta pokdi tei bell icon no press khai all notification bell no bo on khai ridi. Tamni hinkhe ang omo hai nokni bagwi teibo knowledgeable video tubui phaikha hinkhe nokni aro jotono salai swkang sogwinani bagwi. So thalai sinai ani mobile screen o, let's go. Phaidi hinkhe friends, ang nokno tabuk YouTube ni new customization phaimani omono bahai khe customize khainai eba use khainai omono twino chwng tabuk ang norokno khai phunuknai. Hinkhe puila net on khai painai, er pore net on khaimani pore Chrome bo thani. Chrome bo thamani pore friends, o jaga o YouTube search khaidi, YouTube search khaimani pore norok je YouTube o jaga o nokni je YouTube o obo hap paidi. Hap paimani pore friends, o jaga o three dot to riwi yango desktop mode to riwi norok nokni mobile no desktop site o khai paidi. Er pore khaimani pore friends, norok nugwi mankha na ayang kunaro norokni je channel ni icon norok nugwi mankha na, ang norokno zoom khai phunuknai iko. Hinkhe ah jaga o norok click khaidi, zoom khai click ta khaidi, hinkhe norok click khai maya wngnai. Hinkhe aswk zoom ta khaidi, hinkhe click khaidi ah jaga o, click khaimani pore friends, click khaimani pore o jaga o YouTube Studio o click khaidi friends. YouTube Studio o click khaimani pore naidi, nokni je YouTube Studio o omo detect wng thanai eba norok habwi thanai. Er pore habmani pore friends, o jaga o norok nugwi mankha na tabuk yang tola o norok nugwi mankha na kwtal update phaimani new customization omoni icon ang norokno tirsino rwi rikha, norok nasikdi hinkhe norok nugwi mankha na nokni channel o bo phaibaikha omo jotoni channel no phaibaikha motamuti o update rimani onek balokha hinkhe tabuk omono twino chwng swrwng lainai bahai khe omono use khainai. Omo ekdom important, omono saimanani dorkar norok jotono. Hinkhe naidi norok ah jaga o click khaidi, click khaimani pore, click khaimani pore oro phai phaio layout. O jaga o puila option wngkha layout, er pore branding, er pore basic info, omo tinta option norok o jaga o mano. Friends, yang twi nokni je playlist rok, nokni popular video rok add khaina muchungo hwnkhe norok yang twi add khaimano. Bahai khe add khaimano hinkhe feature section norok nugwi mankha na add section. Oro tola nugwi mankha na plus add section hinwi rijak. Ah jaga o click khaidi, click khaimani pore oro popular uploads hinkhe popular uploads, er pore norok single playlist omo horok norok o jaga o add khaimano hwnkhe popular uploads add khaina muchungo hwnkhe iko omo hai khe nokni je video ni je popular upload omo popular upload norok nugwi mankha na add wngwi thangkha. Er pore norok playlist add khaina muchungo eba nokni playlist swnamjak hwnkha hwnkhe single playlist o thani, er pore aro thamani pore nokni playlist phai phainai. Hinkhe norok nugwi mankha na ang omo hai khe popular uploads bo khai rikha. Hinkhe friends, tabuk hwnkhe thalainai branding o. Branding o o jaga hwnkhe tham tham khaiman naidi friends, o jaga o puila no nokni profile picture no change khaimanai eba nokni je channel ni logo, nokni je channel ni profile omono norok change khaimanai eba remove khaimanai, norok remove khaina muchungo remove khaidi. Jodi bini change khaina muchungo nongni profile picture eba nongni channel ni logo no change khaina muchungo hwnkhe norok change khai mano. Aboni pore banner image norok nugwi mankha na nongni je cover, omono cover ni je image tongmani omono bo norok change khai manai eba remove khai manai yang twi. Hwnkhe norok omo hai khe change khai mano, hwnkhe norok change o ridi, change o riwi norokni jekunu wngkha jekunu profile nongni swnamjak tongo eba khaijak tongo hwnkhe norok abono omo hai khe profile tubui change khaiwi mano done no riwi. Erpore done no rimani pore norok yango nugwi mankha na publish hinwi saka o rijak, hwnkhe ah jaga o norok publish khai ridi, hwnkhe publish khaikha hwnkhe nongni je profile picture omo done wng thanai. Hwnkhe ani to kunu change khaina kwrwi, hwnkhe ang norokno change khai phunukliya, hwnkhe norokno ang sai rikha. Hwnkhe erpore tola nugwi mankha na video watermark, hwnkhe o jaga o bo nongni je channel ni logo no nongni video o tonina muchungo, watermark khai tonina muchungo ba nongni logo no phunugwi tonina muchungo hwnkhe norok o jaga o bo je channel ni logo no norok upload khai mano friends song. Hwnkhe norok, I hope norok omono buji khna hinwi ang uansugo. Hwnkhe norok nugwi mankha na basic info, omo belai kheno interesting, tamni hwnkha hwnkhe o feature rok phaimani belai kwlai khe rikha. Hwnkhe norok basic info o tam tam khaima naidi friends song. Oro puila no norok nugwi mankha na nongni channel ni mung oro o change khai manai. Bahai khe hwnkha hwnkhe oro norok nugwi mankha na kolom kaisa rijak edit option. Hwnkhe ah jaga o click khaidi, click khaimani pore o jaga o nongni je pura channel ni mung omo hai khe o jaga o change khai manai. Nongni channel name norok nugwi mankha na omo hai khe norok change khai mano friends song o jaga o riwi. Hwnkhe omo kunu norokni je setting o thana nangya oro change khaina bagwi, nongni je channel ni mung change khaina bagwi kunu tabuk hwnkhe setting o thana nangya, just oro phaidi, oro phaiwi omo option mankha hwnkhe o option no phaiwi norok edit khaiwi nongni channel name change khai mano. Hwnkhe oro o description norok nugwi mankha na nongni channel ni description norok oro swi mano, nongni channel tamno twiwi swnam ba tamno twiwi norok phwrwngna muchung ba tamno twiwi sa norok oro je sana muchungmani norokni mote norok oro sawi manai friends song. Erpore tola o nugwi mankha na link, norok o jaga o add link bo khai mano nongni je link o jaga o link norok khai mano. Hwnkhe bahai khe add khainai hwnkhe ang norokno tabuk add khai phunuknai. Enter a title, oro hwnkhe tam rinai norok Instagram ni link wngkha khaina muchungo hwnkha hwnkhe Instagram ni link norok o jaga o rina muchungo hwnkhe oro Instagram swidi ba Facebook ni link rina muchungo hwnkhe Facebook oro swidi. Hwnkhe aboni pore nongni jekunu link, Twitter ni link rina muchungo hwnkhe oro Twitter hinwi ma swnai. Hwnkhe ang Instagram ni link rina thang tongo hwnkhe ang Instagram hinwi o jaga o swinai. Instagram hinwi swimani pore o jaga o nongni je Instagram ni yang naro link o jaga o omo hai khe paste khai rinai friends song, norok wngkha khai rinai. Erpore tei kubuni norok FB ni link bo thepana muchungo ba rina muchungo hwnkhe oro plus o sinidi, plus o simani pore oro nongni je FB ni link o jaga o norok riwi manai, hwnkhe oro FB hinwi sidi, FB hinwi simani pore o jaga o yang naro nongni FB ni link riwi ridi friends song. Hwnkhe omo hai khe nongni je link rok wngkha khaio. Omo hai khe nongni je link rok omono set khai friends song, hwnkhe norok teibo ba Twitter ni link rok rina muchungo hwnkhe plus o riwi nongni kwbangma link o jaga o riwi mano friends song. Hwnkhe norok nugwi mankha na yang tola o contact info, omo hwnkhe nongni oro email address riwi manai, nongni email address ridi. Tamoni hwnkhe norok YouTube o kunu ekta business khaina thang tongo hwnkhe nongni je client ba tongmani nongni je customer tongmani omo o email address ni through twi norokno contact khai mano tei hwnkhe norok o jaga o email address rok, nongni email address rok norok o jaga o mention khaiwi riwi mano friends song. Hwnkhe ang ani, hwnkhe ang ani oro email address riwi rikha, hwnkhe norok bo jodi no omo hai khe riwi ridi. Erpore tak tam khaina hwnkhe aboni pore khaibaimani pore norok nugwi mankha na yang naro oro o publish o click khe ridi, publish o click khe rimani pore nongni je setting omo nongni je khaimani omo publish wngwi thangkha, omo already no wngwi thangkha. Hwnkhe friends song, omo hai khe nongni je wngkorokno o customization, new customization phaimano omo hai khe norok use khaimanai, hwnkhe omo belai kheno interesting, belai kheno kwlai omo, ekdom khainani kwlai, hwnkhe omono omo hai khe use khaio friends song. Hwnkhe friends, chwng tini saima laikha YouTube ni kwtal update no twiwi bahai khe customize khai eba bahai khe use khai chwng omno twi no chwng tini swrwng laikha. Hwnkhe norok o video no chajak khna hwnwi ang uansugo, chajak kha hwnkhe like khai di tei buino bo share khai di, nongni dolrokno saimanya tongkha hwnkhe borokno bo share khai ridi. Hwnkhe norokni kunu swngmung tongo eba tei kunu doubt tongkha hwnkhe o video ni tola ano comment khai swngwi mano, hwnkhe tei nongni YouTube ni twiwi, YouTube ni related tei kunu swngmung tongo eba kunu problem tongkha hwnkhe ano comment khai norok swngwi mano. Hwnkhe tinini bagwi aswkno wngnai video, hwnkhe malainai next video o, nai tongmani bagwi jotono no hambai.